Muy buenas, reparadores. En el vídeo de hoy no te voy a enseñar ninguna ñapa. Hoy os voy a enseñar el nuevo kayak que hemos adquirido para acompañarnos en nuestros viajes de autocaravana. Pero el vídeo no trata solo de eso. También os enseñaré los incidentes que tuvimos y qué cosas hay que tener en cuenta para la ruta que realizamos. Os enseñaré lo fácil que resulta montar el kayak y por supuesto cómo se recoge. Y ya que estamos, os enseño un lugar que os puede resultar muy interesante para viajar con vuestras casas sobre ruedas. Si os gusta este nuevo formato de vídeo, no os olvidéis darle al like o escribir un comentario. Dentro intro. Nos tenemos que quedar una grabación para que sea un recuerdo súper bonito. Esto es muy bonito esto. Primeramente, voy a hablaros del lugar donde partimos la ruta en kayak. Se trata del Castillo de Butrón, en Vizcaya. En la descripción os dejaré las coordenadas. Como veis, antes de llegar al Castillo de Butrón, en la parte derecha tenemos una zona amplia donde poder estacionar nuestro vehículo, incluso si es de grandes dimensiones. Gira a la derecha para continuar en Butrón y Auzoa, luego tu destino estará a la izquierda. Una vez pasado el parking, tenemos un puente que no os recomiendo para nada pasar si vais en autocaravana. El entorno del Castillo de Butrón cumple con todos los requisitos para pasar un día o fin de semana de lujo en un entorno natural tranquilo. Situándonos al final del parking, justo antes del puente, disponemos de un parque infantil para los más peques y unas cuantas mesas de picnic. También tenemos un kiosco con información sobre la fauna de la zona y justo detrás una fuente con agua. En el mismo sitio tenemos unas escaleras de entrada para poder comenzar el descenso. Y es hora de enseñaros el kayak. Es un kayak hinchable de la marca Itiwit, concretamente el modelo 3, con capacidad para 2 adultos y un niño, dándonos la opción de montar 2 o 3 asientos y soporta unos 230 kilos de peso, midiendo 3,8 metros de largo una vez que lo hemos hinchado. Como veis, viene empaquetado con una mochila bastante grande y pesa unos 17 kilos. No os voy a engañar, no es lo más cómodo para transportarlo y seguramente con un par de ruedas se lleve mejor. Sacamos el kayak de la mochila. Dentro también están los 2 asientos y las quillas que irán en la parte baja del kayak. Estas las dejaremos para el final. Como veis, es bastante largo, pues mide 3,8 metros, no está nada mal. Antes de ponernos a inflar el kayak, tenemos que asegurarnos que las válvulas antirretornos están bien prietas. Estas piezas se componen de 3 partes: la base, que va roscada sobre la boca de llenado, la válvula antirretorno y el tapón, que está unido por un cordel a la base para que no se pierda. Después me ayudo de un pequeño inflador del Lidl que compramos hace años, por menos de 10 euros. Este inflador no nos da la presión necesaria, de hecho nos da la mitad de la presión. Hay que inflarlo a 0,1 bares y esto solo nos da 0,05 bares, pero nos llena un gran volumen de aire, lo que se traduce en sudar bastante menos con la bomba manual que usaremos al final del todo. Primero hay que inflar los laterales, no del todo para poder inflar el suelo, y una vez que tenemos el suelo bien inflado, es hora de inflar los laterales a la presión correcta. Cuando tenemos todo inflado, es hora de colocar los asientos. Para inflar los asientos tenemos que cambiar la boquilla del inflador. Al colocarlo, en el suelo tendremos unas marcas y en función del número de asientos que queramos colocar, deberemos ponerlos en distintas posiciones. Una vez inflado, colocamos las 2 cinchas y listo. Antes de salir, colocamos las quillas en la parte baja del kayak. Su colocación es sencilla: empujamos la quilla por los raíles y después colocamos el clip de seguridad. Y ahora sí que sí, tenemos el kayak listo para la aventura. Bajamos con cuidado las escaleras para no tener un accidente, nos montamos y partimos sin saber la que nos espera. Para montar en el kayak simplemente lo sujetamos firmemente contra el muelle para que se siente el acompañante y después nosotros hacemos un sálvese quien pueda en toda regla para intentar no quedar en ridículo. ¡Qué emocionante! Comenzamos el descenso por un bonito y tranquilo río donde apenas se nota la corriente.
a la sombra de los árboles con el único sonido de los pájaros. ¡Ay, qué bonito! A la hora de remar notas cierta ayuda que hace muy llevadero el camino. Por desgracia, como veréis más adelante, no fue así todo el camino. Y es que pagamos bien la novatada, pero no me quiero adelantar. Aprovechamos la tranquilidad del río para practicar un poco y que vaya cogiendo la técnica para que en un futuro sea parte del motor que mueve el kayak. Durante el primer tramo encontramos algún obstáculo fácil de pasar. ¡Ahí está un tronco! ¿Cuánto queda para llegar al mar? Hasta que de repente... Es verdad. Ahí está. Mira ahí. Hay hierbas. Ya, Ay, madre. Sí. Oye, ¿y si es una cascada de verdad? Hay que bajar para abajo, ¿no? Ay, madre. Ahí pues nada, tú graba, agarra bien la cámara fuerte. Y yo me agarro también fuerte. Se oye cada vez más cerca. ¿Por qué vamos por aquí? ¡Ah! Tío, ahí está. Que nos estamos metiendo por hojas. Cámara. Os digo que vamos a morir, ¿vale? Vamos a morir. ¡Ah! O igual tu amiga ha ido por otro lado y... No creo, porque todo hay este lado. Es que sí hay una cascada. ¡Ja! Me cago en 10. Menos mal. Menos mal que hemos parado, tú. La madre que lo parió. Por aquí parece que... Por aquí se parece que se puede volver a bajar. Que por aquí parece que se puede volver a bajar. Vale. Pues... de alguna manera... habrá que traer todo hasta aquí. ¿O lo tiramos por la barca? ¿Qué vas a hacer? ¿Igual tiras la barca? Vale, la va a tirar, vale, tío. Y justo cuando estoy a punto de caerme con kayak y todo, pasa esto. ¡Ten cuidado! ¡Genial! Un momento, ¿de verdad pensabais que me había caído? ¡No saltes! ¡Que no saltes! ¡No! ¡Que no! ¡Vete por allí! ¡Ven! Adiós. ¡Ay, no! ¿Vale? Vale. ¡Wow, qué bonita! ¡Que sí, ahí está! Los próximos 200 metros fueron horribles, y es que a partir de aquí las mareas afectan a la ría, y en ese momento estábamos en bajamar, lo que quiere decir que el caudal estaba en el mínimo, y las piedras afloraban como setas impidiendo el paso del kayak, obligándonos a bajar cada poco tiempo y empujar de él, como si estuviésemos haciendo el descenso del Sella en pleno verano. A ver, ¿y por dónde bajamos ahora? Abajo. O la siguiente. Sí. Por suerte esto duró poco y volvimos a zarpar rumbo a Plencia. El resto del camino fue muy duro, el cansancio ya iba pesando, y la corriente entraba fuerte en dirección contraria acompañada de un viento en contra que no favorecía absolutamente nada. Mi idea era llegar hasta la playa de Gorliz, pero viendo las condiciones decidí parar al llegar al primer puente. De casualidad descubrimos que allí mucha gente comienza su ruta en kayak o paddle surf. Se ve que para ellos no era la primera vez e iban a aprovechar la corriente de la marea para tomar la dirección contraria a la que veníamos nosotros.
Es momento de enseñaros el ritual para volver a guardar el kayak. Lo primero que haremos será ponerlo lo más vertical posible y abrir el tapón que tiene en la parte trasera del kayak. Con esto conseguiremos que salga la mayor parte del agua que ha entrado dentro. Una vez ha terminado de salir el agua, a mí me gusta desmontar el suelo del kayak. Para ello soltamos los 3 velcros que tiene a cada lado. Para quitar las quillas simplemente tenemos que presionar la patilla que tiene el cierre de seguridad y echarlo hacia atrás permitiendo que podamos sacar la quilla. Dejamos secar todo el conjunto y cuando lo tenemos bien seco es momento de volver a montar el suelo y quitar las válvulas para dejar salir todo el aire. Las válvulas las dejaremos quitadas para que a la hora de plegar pueda salir el aire que pueda quedar dentro. Para plegarlo es muy sencillo, lo estiro todo lo que puedo y luego pliego los laterales, intentando no sobrepasar el ancho que tiene la mochila, si no, no entrará. Cuando lo tengamos bien plegado a la medida de la mochila, comenzaremos a recogerlo por la punta, para que a medida que vayamos dando vueltas, el propio peso del kayak saque el aire que quede dentro. Espero que os haya gustado el vídeo, si es así hacérmelo saber dando un like para que os vaya enseñando futuras aventuras con él. Nos vemos pronto.